אוקיי, אז עוד סרטון, המשך לסרטון הקודם שהיה, אז אוי, כך, בשמחה. דוד, אני יכול להכין נערנת עם דיימונד פצס פלייט? כן.
for wall. Wall. Think of it. A snow angled set. That dude, people. The fucking cyberpunk music. Like, I miss that dude. גם לי יש. People never add that shit anymore to their compilations. I miss that. Bass boosted cyberpunk music was the shit. It died out way too fast. Oh. אני יודע. עמית זה... יהיו שעות שזה רק כמו את מיינקראפט. אני רוצה חוטים, אני רוצה חזיר. אני לא יכול להביא לך. זה צריך למצוא ולעבור פגישים. או להשיג בתיבות של הספונרים. ליה, יש לך חוטים? רק 2, אבל אני צריכה אותם. Yeah, I need the cyber. Oh my goodness! That is a strong controller. Hey, you're gonna wake the others. That's so fucking creepy. What? A fucking tiger? יאללה, מטבוא. לא רגע. Oh shit. אני מחפש כאן משהו. זה יכול לחכות. אמא, עמית לא בא. רגע!
סוס. אמנו יותר אמנו. לך תעזור לה כבר. רגע. He drifted. You fucking Tokyo drifting. That's a lion. Sorry, lion. Yes, I meant lion. I'm not sure as a tiger. I meant lion. T. רגע. יש לך בדיוק דקה להצטרף אליה. אני מנסה לעשות כאן משהו. זה לא משנה מה אתה מנסה לעשות. נביא לה. ולמה זה לא נותן לי להלך כסוס? מה, אתה ניסית לרדת או לעלות? למה? דמית! מה? קדימה! אני רוצה, זה יכול להיעלם. מה יכול להיעלם? הסוס הזה הוא יכול לברוח. נו? ואני לא רוצה שתברח. נו, תעלה. אני יכול להלף אותו. אפשר להלף סוסים כנראה. יכול להיות שאפשר להלף סוסים. לא, זה חייב להיות אפשרי. אני מסתכל כבר כמה זמן אני עליו וזה לא מאלף אותו. אתה צריך להיעלת, פשוט תיתן לו אוכל, זה יאלף אותו. אני אקח כל דינה. אני מנסה לעשות משהו. לא, אתה עכשיו הולך ועוזר לרון. הוא לא יכול לברוח. יכול לברוח, תכף העוברים שלך כבר עוברים לעולם הבא. שהסוס יברח, עמית, אם אתה לא עוצר עכשיו, אתה לא משחק יותר. אז תעזור לי איתו. לא, אני לא הולך לעזור, פשוט תלך. תעזור לו שנייה אחת שיוכל ללכת. אני בכלל לא יודע איפה הוא אפילו. לא, אתה תלך יותר לעזור לי בשחקן שלי. מה? תקלע אותו. אני לא יודע בכלל איפה אתה. עמית, תעצור עכשיו! ולך! לא, הוא יחרח! עכשיו הוא יברח לי. לא בעיה שלי. לא בעיה שלי, אני אתה שלא עשית את זה קודם. לא מצאתי אותו! תעזור! היא בכלל פה, עיוור! למה אני? צריכה להביא שקית.
שיאללה, לא יכולים לחזור. בבקשה, כי אנחנו ככה מוכרים לך את העוברים. למה? כי הוא לא מקבל את מה שהוא רוצה. בן, מה לעשות? זה לא, כנראה שהוא לא כיוון. לא קשור, זה סכין עליי, מה זה? הוא היה בחוץ כל ה... אבל הוא לא מתחבא בחצי הבא. הוא לא כמו צ'יפ.
כן. ליה? ליה? ליה, את שומעת אותי? ליה, את שומעת אותי? בעיקרון, אוקיי. בעיקרון אני עכשיו בונה לעצמי את הבית, אז אם את רוצה לראות או פשוט להיות כאילו חלק. מה? יש לי שאלה לגבי משהו. אוקיי. יאללה, תשאלי. מה? האם אני יכולה לקחת לך את הדבר עם הסוסים? או שיחזיר לך את זה כבר? לי בעיקרון אין כמה סוסים, לי אין סוסים. אני יכולה לקחת את הארמור לסוס ואת הזה? לא. אז לפחות את הדבר הזה שיותר לרחוב עליו, כי אני לא יודעת אם הם משיגים את זה בשביל. לא, תראה, אפשר להשיג את זה בתיבות לפעמים של villages, של ויליג'ים, ולפעמים במקומות כלשהם, במקומות שיש בהם תיבות והכל. אוקיי, סבבה. אוקיי.
מה? הוא כף? מצאתי את זה. כי מצאתי את זה, אני אומר לך. יש לפעמים את יכולה למצוא את זה במקומות של וילג'ים, ולפעמים את יכולה גם למצוא את זה במקומות של ספונרים, שספונרים הם סוג של מזמנים מפלצות, או חיות, מה שזה לא יהיה. רוב הזמן שאת מצאת את זה, זה מפלצות כמו זומבים, סקלטונים והכבישים. וגם לפעמים הכבישי מערות. שזה בדרך כלל את יכולה למצוא את הכבישי מערות במערות זה בדרך כלל את יכולה רק למצוא את זה שמה. אוקיי. אוקיי, הבנתי. את האמת יש קרוב לפה, את האמת אני אגיד לך את האמת, יש פה קרוב מקום. יש פה כמה קרובים, אבל הייתי צריך ללכת מתחת לאדמה בשביל זה. כן, נראה, בוא נגיד ככה. זה די פשוט להילחם נגד מפלצות, בוא נגיד, אני אגיד לך את האמת. את יודעת מה תעשי? פשוט תתעלמי, תחשבי שהוא פשוט משהו שרוצה להרוג אותך, או שהוא משהו שהוא מאיים לך על החיים, או משהו פשוט. תחשבי פשוט על משהו שהוא... אוקיי, הבנתי אותך. מה? בזמן שהלכתי, שחיפשתי, שהלכתי למיינינג, נתקלתי בכל הדברים האלה. אני גם חיממתי את זה. כן. זה כנראה, נו, איך קוראים לזה? איך אומרים את זה? כנראה פשוט היה משהו שייט את זה. כנראה פשוט השתמש איך קוראים לזה? כי כנראה פשוט שזה... נו, אני לא יודע איך להגיד את זה. זה פשוט כנראה, יכול להיות שלא שמת מספיק פחם, ויכול להיות גם שפשוט הם... ויכול להיות שגם... איך קוראים לזה?
היה לאג שעושה את זה מאוד איטי או איכשהו, לא יודע להסביר את זה כל כך. את רוב הדברים פה האלה השגתי מהספונר. מה זה פול דיימונד? לא, אבל יש לי דיימונדס. עמית, אמרתי לך שאתה לא יכול לשחק במיינקראפט. אני הלכתי. עדיין, זה לא אומר כלום. לא אמרת אם אני לא הולך אז אני... אבל אתה די עצבנת את כולם. ואני במה הלכתי. שעשית. הלכת בסוף של דבר, אבל אתה עדיין עצבנת את כולם. לא. כן. לא, אני בונה לעצמי בית. לא, לא תודה. זה לא כזה מעניין אותי, אני אגיד לך את האמת. אני כרגע עושה משהו לי, אני לא יכול פשוט לעשות את מה שאני עושה, כי זה משהו שאני עושה. הוא חשוב. שלום ליה, יש לי סוס. יש לי סוס. איפה את? ליד הבית של אבי. מה? כן. תשים אוכל לאוגרים. עכשיו. קחי תרכבי. קליק ימני. כן, קליק שם. אל תברחי לי. ראית איזה מהיר? מה? בוא רגע איתי עם הסוס. יש בית בשבילו. תסתכלי זה. זה הבית שלי. כאן. כאן. כן. בואי. מה? את יכולה רגע לתת לי את הסוס? ליה, אל תביאי את הסוס רגע. אוכל עכשיו, את חייבת ללכת. ליה. עמית, לא רגע, אחרי תלך עוד פעם מיינקראפט. אז תגיד לה שתביא לי את הסוס. ליה, תביא לו את הסוס. את צריכה ללחוץ על החצי, את צריכה ללחוץ שיפט, שזה החצי למעלה. החצי למעלה שיש לך במקלדת. סוס תחכה לי. לבר, רוצים שנעשה תחרות סוסים? נראה לך שאני מעוניין בזה. יש סוס טוב מאוד. אני לא מעוניין בסוסים. אז
דוד, אפשר להכין סטאדל. אפשר להכין סטאדל. לא. אני רוצה שיהיה לי ולליה. ליה רוצה שזה יהיה הסוס של שתינו. לי יש סדל משלי עמית. אתה מסכים לי? לא. ליה רוצה שזה יהיה הסוס של שתינו. כן, ידע אתה מרשה. אני מרשה. אבל בוא איתה רגע, תסתכל מה הכנתי גם. אתה רוצה לשים אותו בפה? כן, אבל את יודעת מה אני רוצה להביא? רוצה שנביא לו גם חבר? אני לא יודעת איפה, זאת בדיוק השאלה. אני אחפש. הנה שמתי אותו. אבל יש לך עוד סופר? לא, לא, אני אביא לו חזיר. אוקיי. תחכי לי כאן. אני רגע בונה לי בית חדש רב. אם את רוצה את יכולה לגור איתי, יש לי בית גדול. איפה הוא? אני הולך להגדיל אותו. כל בסדר, אני יכולה לדאוג לי. אני מחפשת זכוכיות שיכולות להיות גם מוכנות. ליה, את זוכרת שאמרתי שאני אביא לך יהלום? אני אביא לך. אוקיי. איפה החזיר? חזירים. בואו. תבין, זה הכל הבית שלך? זה הכל הבית שאתה בונה כרגע שהוא יהיה שלך? כן. תבין, אני יכולה לקחת ממך קצת זכוכיות? לא. כי אני אצטרך אותם. את כולה. אפילו יכול להיות שזה לא יספיק לי הכל. אפילו יכול להיות שכל הזכוכיות האלה לא יספיקו לי. תביא, חזיר יכול להיות בשירה. חזיר יכול להיכנס לשירה. אני די בטוח שכן. אבל אני לא יודע. ב100%. בוא נבדוק. אוי, מה? מה? רוצה סקריפר או משהו? לא, לחצתי על השירה. הסירה נמצאת עליך? לא. היא התפוצצה. פגע בברק. פתאום. עדיף לך פשוט לא לעשות, יכול להיות שלא החזר הזה הוא קדוש. אולי הוא טכנובלייד. יכול להיות שעשו ככה במיינקראפט בגלל זה. לא עמית, הוא מת לפני, אחרי שהיה את העדכון, אז לא נראה לי שיוסיפו אותו אחרי שהעדכון יצא, אז לא נראה לי שגם זה אפשרי. צריך לעשות עדכון נוסף בשביל זה. מה זה? פשוט לא תנסה להשתמש בסירה עמית. פשוט מאוד.
אם יהיה לך חוטים אתה תוכל להשתמש בזה. בוא. עמית לרגע חשבתי שיש בעולם הזה שיש משהו הזה פשוט השמש בזווית של התזוזה שלי. איזה קצת התקדמתי. איפה יש את הכביש? פאק מצתי. סיימתי. אתה רוצה להשתגר לליה? לא אליך. אליי? אתה בטוח? כן. אני יוצאת. מישהו שבר בית בווילג'. עמית, אתה יכול להחזיר את הקבצון ששברת שם? אני לא יכולה להגיד. עמית, אתה כן יכול, אני אם אתה לא רוצה. אני באמצע משהו. לא אכפת לי אם אתה באמצע אני עושה משהו. את זה. עמית, זה כבר הבלוק ייעלם ככה. אני יכול לעשות עוד בלוק. לא, אתה צריך לעשות את זה, עמית. תעשה את זה עכשיו. טוב. רק תן לי להכין חכה. קודם תעשה את זה. קודם תעשה את זה. וואי. אוקיי, הבלוק כבר נעלם. נו, אז מה הבעיה שאני אקח ממערה? לא, אתה לא לוקח, כי אתה צריך לעשות את זה. בעיה שלך, עכשיו אתה רק מעצבן אותי. אתה לא עושה דברים ברגע שאומרים לך. אני עושה. אתה יודע מה? אני בא. לא, אין לי כוח. חתך גרוע, אני סתם. אני בא לעשות דברים, ואתה פשוט דורש לי נראים.
אני לא עשיתי כלום, אתה וזה שהורס את העולמות שלי בלי סיבה. שעתיים אין מיינקראפט. לא עשיתי לו כלום! הוא זה שעוד מעצבן אותי ומעצבן והורס את שעתיים אין העולם. מיינקראפט, סגור את המחשב. לא בעיה שלי שהוא עושה שטויות. עמית, זה לא בעיה שלי, זה אתה זה שגורם לזה, תבין. אתה לא עושה דברים בעיה שאומרים לך, זה מה שקורה. רק שתדע, בוא, רק שתדע, שאתם אין לכם מיינקראפט לא בגלל הוא עשה משהו, שאתה עשית משהו שלא בסדר. אין לך מיינקראפט בגלל שאתה לא יודע איך לדבר אליו. אך ורק בגלל זה. Now look this A way, lion. and it says It says I've had enough of this Siblings Ren and Mihato Uesugi run away from home due to family problems and come to the big city to find happiness. They separate in search of work and accommodation but have no luck. After visiting the spa, the two set up their tent and spend the night outside. The next day, while wandering around, Ren sees a girl who almost faints from the heat, so he and Mihato help get her home. She turns out to be part of the super rich Kawanji family that Ren heard about the day before when he saw Shinra Kawanji's performance. In gratitude for saving her, Miyu invites them to dinner, during which Ren has an argument with one of the maids, Benisu, and gets into a fight with the head butler Colonel. After being beaten, Ren meets Shinra, but quickly falls unconscious. When he wakes up, he learns that his sister managed to find them a job in the Kawanji house where they will be able to stay. The siblings are given a week to prove themselves and earn their place in the house. Ren gets the chance to be Shinra's personal butler while helping out with all the chores at the same time. While working there, he realizes how strange all the family members and staff are, which he slowly gets used to. After he, together with the head of security, Natos, accompanied the youngest of the three sisters, Yuma, to school, he met her friends, who later told him that they are looking for a school pet. While cleaning, he finds the animal and catches it, but breaks a vase which may affect his stay at the house. However, he doesn't give up and tries his best to show that he can be helpful, which he succeeds in doing, so he and Mihato get the job. Now being Shinra's personal butler, Ren, along with Colonel, goes to visit her at work, where they share an awkward moment. At home, Shinra harasses Miyu again, and all three sisters begin a game called Kawanji Flag that has been practiced in their family for years. Each of the sisters gets one flag, and the one who takes the other's flags and collects all three of them wins. Their servants help them with this. Right from the beginning, Yuma loses to Shinra, and Miyu is the next target. Miyu uses her intelligence to lure Shinra into a trap, which she succeeds with Mihato's help, but Ren doesn't allow the middle sister to win and takes her flag to Shinra's base, and thus his team wins. So the losers must obey the wishes of the winner. After Ren accidentally hurts Miyu, the sisters and the servants decide to go to the tropic island where they will rest, and Ren will go there for special training for butlers. While the others are enjoying their rest, Ren goes with Colonel to the cave where Agia, one of Yumi's friends, is waiting for them and will help with training. After rigorous training,
The now ready Ren goes to the others and finds Mia and Shinra drunk, so he helps them. The next morning, he returns to the cave and completes his training to become a real butler. During that time, Benisu and Natos, who gambled the night before, now have to pay off their debt with their bodies, to which Benisu agrees. Everyone is still on the tropical island, and Ren shows off what he's learned. He and Benisu go to get groceries, and while they are shopping, Ren is almost robbed by a girl, but Benisu notices her right away. After that event, Colonel tells Ren what kind of life Benisu had. After losing her parents, she was adopted by a family that forced her to work. After losing her job at the restaurant, she had to start fending for herself until Colonel found her. Hearing this, Ren decides to get closer to Benisu and goes shopping with her once again. There, they meet the girl again, but this time they try to save her from the boy who was joined by his friends. Benisu wins easily. However, since the boy is still holding the girl, in order to protect her, Benisu agrees to go with them alongside Ren. The group takes them to the basement of the mansion they rented and beat up Ren, while the girl goes to Shinra and informs them that Benisu and Ren have been kidnapped. They go and rescue their friends, and Colonel promises the girl that he will find her a good job. At home, after an unpleasant morning, Yume is going through an existential crisis. Of all the people who live in the mansion, she is the least unique. Because of this, she envies her sisters and wants to change, which worries Natos. Ren decides to help Yume's personal maid, and after reading Yume's notebook, he calls a meeting of all the housemates, where Yume asks them to help her change. Everyone gives her different suggestions and describes different characters that Yume could imitate. However, after she realizes that no matter what, she will still be in the shadow of her sisters, Yume runs away. Outside the house, she meets Chiharu and realizes that he is even less noticeable than her, after which they cry together. Natos and Ren do everything they can to cheer her up, and with their joint efforts, they succeed in doing so. Then Yume decides that she will not force herself to become someone she isn't, and that she will let time take its course. On the other hand, Shinra announces that a new guest will come to the house. The guest of Kawanji House arrives with a large military entourage and turns out to be Yume's friend, Agiha. After her butler was injured in training, she decided to go to the Kawanji sisters and borrow some of their staff. Her entourage is remodeling the guest room in a new style that suits Agiha better, so the housemates are protesting about the new changes. She manages to bribe them with things they like, and lends Ren to be her personal butler. She trains him to become stronger, causing him to suffer constant injuries. However, spending time with her, Ren realizes that she is a very nice person who has been training since she was a child, due to the power of her family. At home, two suspicious men are waiting for Colonel to leave in order to attack. Agiha quickly notices them and realizes that they have come to assassinate her. She and Ren confront the two assassins, and Agiha easily wins. However, one of them gathers the strength to continue the fight, and Ren risks his life to protect her. But Agiha easily deflects that blow and ends the fight. Afterward, in order to thank Ren, she steals his first kiss. Even though she was supposed to leave Kawanji Mansion, Agiha continues to live there and has completely separated Ren from the others, so he only takes care of her now. The housemates start to get annoyed by her presence, so they come up with a plan to get rid of her. Meanwhile, Agiha's butler, Kojuro, worried about his mistress, escapes from the hospital. He meets her in front of the school, where she completely ignores him, and later tells him that she doesn't want to return home, and he is free to go. Kojuro comes to the Kawanji Mansion, where he gets into a fight with Ren because of Agiha, but they are stopped by the Colonel. It is then decided that the two butlers will compete, and the housemates use that competition to drive Agiha away, making it difficult for Ren. However, the two boys are tied, and at the beginning of the last round, due to injuries from which he has not yet recovered, Kojuro falls to the ground. Seeing his dedication and desire to serve her, Agiha sends Kojuro back to the hospital, and she returns home. On the other hand, Ren has to work a lot harder because he only helped Agiha in the past period. Following Ren's progress, Miyu asks him to be her personal assistant for a while. Working for her, Ren realizes that she doesn't leave the house and doesn't have a specific job. Suddenly, he notices that she takes care of the household and everyone living in there. When the money arrives in Miyu's bank account, Ren learns that even though she is now doing nothing, because of all the things she has accomplished before,
and all the effort she has put into her knowledge, she can now live comfortably without working. After Shinra returns from an interview where she talked about their father, she attacks the sisters who are playing and asks them if they even think about their future. While Yume's mood deteriorates due to her insecurities, Miyu gets angry at her older sister, who doesn't understand the way Miyu lives. After Miyu leaves, Ren explains to Shinra how hard her sister is trying, and the older sister decides to apologize. After the two have reconciled, they all gather to have dinner together. Yume then announces that she will start working part-time to figure out what she wants to do, which Shinra just ignores and gives her attention to Miyu. Yume goes out unnoticed and cries in her room, while Natos comforts her. Yume tries to understand why Shinra is cold towards her, so Natos advises her to ask her directly, which she does. Shinra realizes her mistake and regrets keeping her distance from Yume because of something she said long ago at their parents' funeral. However, Yume can't remember what she said, and this angers Shinra, who distances herself from Yume even more. During dinner, Natos goes to Yume's room to give her food, but she's not there. Then, the whole staff has to look for her while Miyu tries to convince Shinra to forgive the youngest sister. Natos and Ren find Yume and try to remind her of what she said, and Natos also shares her difficult life story. After the big tsunami, her whole family was killed, so she had to fend for herself. Then she met Yume, who supported her, which is why she swore to always protect her mistress. After the conversation, Yume remembers how she told Shinra that she was afraid of her and that she was a robot because she didn't cry at the funeral. She returns home, and the sisters reconcile. After being attacked by a group of thugs, Chiharu is saved by Benisu, and he enthusiastically recounts it to Ren. Later, following Chiharu's strange behavior, Ren learns that his colleague is in love. He tells this to Yume and Natos, who also want to help their friend, so they interrogate Chiharu about his crush. Although they expected it to be one of them, it turned out to be Benisu. He likes her because she is strong and reliable, but also a kind person. Even though they are surprised, the three of them give him ideas on how to ask her out, but he doesn't succeed and wants to give up. Soon, they all go together to watch the cherry blossoms, where they are joined by some friends. While there, they have a talent show which is interrupted by thieves. Working together, the group catches the thieves pretty easily. Because of that, they end up in the newspapers, and Ren and Mihato's father saw it. Ren becomes close to Shinra, who is preparing for a big concert that her old mentor will be watching. After inviting him to her room, Shinra reveals to Ren that she is proud of his progress and that she didn't expect him to become such a good butler. Although grateful, Ren tells her that she's just a coward who's never had the courage to stand up to her father, and that's why she's adjusting so well. However, Shinra does not believe that he is weak, but kind, and that their meeting is actually fate. After a touching conversation between her and Ren, Shinra asks him to become her escort at work. After finishing all the responsibilities she had for the day, Shinra has a concert rehearsal, which her mentor is watching. After the rehearsal, he tells her that she was better when she was a student, which hurts Shinra, who doesn't want to disappoint anyone. Wanting to cheer her up and take her away from work, Ren asks her out on a date, and they have fun together the entire next day. At the end of the date, Ren tries to explain to Shinra that she is not a disappointment and that he understands her. This provokes Shinra because she doesn't believe that someone like Ren could understand the pressure she is under, so she calls Colonel to pick her up. Returning home alone, Ren encounters his father, who refuses to let him be happy because his mother died giving birth to him. Then, Ren decides to finally stand up to him. After returning home, Ren brings a drink for Shinra, but doesn't find her in the room. Remembering his father, Ren spills a drink on Shinra's notes, causing her to fire him the next day. While talking to Mihato about his strange behavior, he recalls talking to his father, who threatened to come to the mansion if Ren didn't call him. After they calm down, and she accepts that she is indeed stressed, and after talking to her sisters, Shinra reverses her decision, and Ren can stay. However, this does not completely calm him down because he is afraid that his father will come to the house, which makes him paranoid. While he's cleaning up outside the house, his father shows up, and they go to talk. Ren's father asks that he and Mihato return home because there is no one to take care of him. He refuses and begs him to leave, which his father uses to beat him up. An exhausted Ren lies on the floor, and then Shinra and Benisu come to help him. As Benisu fights his father, Shinra explains to Ren
that he doesn't have to do the things that his father asks of him either. When his father attacks Shinra, Ren stops him, and his friends come to their aid. Ren leaves with Shinra for her concert rehearsal, and the others continue to punish Ren's father, to whom Mihato gives an ultimatum. She will allow him to see Ren on the condition that he stop drinking and behaving violently. At the concert, Shinra finally does what she wants and manages to delight the audience and her mentor. At the end of the concert, in gratitude for everything he has done for her, she kisses Ren. Ren and Mihato's father has recovered and is now in contact with them, and they are still working at Kawanji Mansion, where everything is